Beni suçsuz yere rehin alırsın da bu kan dökücü böyle mi kalacak? Şirkuh, İsmet Hatun'u ağırlayacağımız odaya götür. Sana İsmet Hatun'la Obalılar suçsuzdur dedim, dinlemedin. Şimdi sıra senin cezana gelecek. Asıl cezayı Selahattin çekecek. Selahattin ne etmiş ki ceza görecek? Oğlumu, İzzettin'i öldürdü. Bu kadın ne iş var sarayda Şirkuh? Sultan Nurettin, Obalıların cengi durdurması için İsmet Hatun'un bir müddet sarayda ağırlanmasını emretti. Sarayda ağırlanmakla mı cenk duracakmış? Baş kaldıran kimse vursun başını bitsin bu iş. Ona cesaretiniz olsaydı korkakça rehin almazdınız zaten. Eliniz kılıca gitmez, anca diliniz konuşur. Çatal diline bu cüreti verenler de sana merhamet edenler zaten. Yoksa sen benimle muhatap olabilecek biri misin? Peki sana bana tepeden bakma cüretini veren nedir? Zenginin hatunu olmak mı? Ben yalnız Nurettin Zengin'in hatunu değil, Selçuklu kızıyım. Siz bizim atabeyimizdiniz. Eşeğimizde baş eğerdiniz. Senin yerin her daim benim altımda olduğu için beni her daim tepende göreceksin. Ne sende taşıdığın Selçuklu kanının asaleti var, ne de bende sana gösterecek hürmet. Bana asıl garezini çok iyi bilirim. Geçmişin korkusu içini cayır cayır yakar. Benim artık geçmişle ilgili hiçbir davam kalmadı. Ama bu korku seni yiyip bitirecek. Ve ben burada kaldığım sürece bu sarayı sana cehennem edeceğim.